Kopisanangan do sodopon miampai ko do Hadrian Sedi Kabar Ai Dusun mantad Kota Kinabalu, sodopon baino tadau ko-5 ko-20 tulan ko-1 do 2023. Piro timpuun do Polis Diraja Malaysia, PDRM, it Ops Selamat 19 id pipiro koiyonon id watas Kota Kinabalu kopiohon dot pangaramaian toun wagu Sina minimpuun di ko-18 gisom ko-27 tulan ko-1 diti. Momoguno ngai talun-alun pokionuon do tumilombus tumanud kooturan tumoboi lobi no soira id talun-alun di ososok suai ko paparuput id balai polis tosomok sokiro nung monongkiad do tionon do muli kampung. Kita paham bahawa perayaan Tahun Baru Cina ini tidak semestinya akan melibatkan pergerakan daripada warga yang merayakan perayaan Tahun Baru Cina, tapi memandangkan pada ketika ini persekolahan pun diberi cuti yang agak panjang, ini menyebabkan masyarakat kita mengambil kesempatan untuk membuat pergerakan sama ada bergerak balik kampung ataupun membuat beberapa pergerakan-pergerakan ke tempat-tempat yang lain. Ilo nopo nga noboros dau ontok minongoi ontong Ops Selamat 19 id Kota Kinabalu. Ops Selamat 19 kihontolon manalub kaantakan kososokon talun-alun kopiohon do timpu'd karamaian suai ko monoguang nogi'd koiyonon ngawi dit asaru'd aantakan koligaganan om nogi kopogiratan kuasa trafik. Toguangan nogi kopio ot motosikal, kaparagatan kadagangan om kaantakan rontob siniau. Kita nasihatkan mereka supaya memastikan rumah itu dalam keadaan yang selamat, pintu-pintu dalam keadaan yang berkunci, soket elektrik di-off-kan dan melaporkan kepada balai-balai berdekatan untuk memaklumkan tentang pergerakan mereka meninggalkan rumah, untuk membolehkan pihak polis merancang beberapa rondaan lawatan di tempat-tempat yang terlibat. Damit ilo maya pagatangan RTM id terminal bas Inanam, Kota Kinabalu, kosuabon di baino nokito kowoyoon di ogumu tulun momoli tiket montok muli kampung. Toilaan dot iri nopo mongindap parsakaian bas ekspres nga mimoruhang nogi ginumu kopomanahan diolo om haro nogi tiket bas di nai nobuking. Untuk memastikan keselamatan untuk perjalanan lebih daripada 6 jam, kami menyediakan dua driver untuk satu bas lah. Driver akan berganti-ganti sepanjang 6 jam perjalanan. Disebabkan pengangkutan awam ini adalah lebih memudahkan perjalanan di bawah, menuju ke destinasi, khususnya daerah Semporna lah. Sangat-sangat selesa dan memudahkan, khususnya bila ada sistem di BKK inilah. Untuk penambahan baik terminal, saya memerlukan, apa ni, jalan masuk terminal diperbaiki sama keselamatan dekat terminal lah, begitu. Sama CCTV kita perlu membaik pulih begitu. Setiap pemandu bas tu dia perlukan rehat begitu secukupnya, sama macam jauhi daripada mengambil macam sebarang anu lah, barang terlarang begitu. Saya memilih pengangkutan awam untuk pulang ke kampung sebab untuk lagi selesa dan dia punya pembayaran pun murah dan boleh dilakukan secara online. Kos dia murah lah daripada itu flight. Lagipun selesa juga. Ada sedikit cadangan saya, tambah soket lah, sebab saya untuk student kami selalu, apa tu, mencaskan mau buat itu assignment. Mulong pia nokoburuon teknologi om kowoyoon timpu baino nokoponimban kowoyoon koposion tinimungan tulun nga ababayan mogitotoguang kakal pod hali posuolon kopio. Lolobi no mogiruba miampai puru paganakan. Om poinlobi po di kopio miampai pangaramaian, pilangan toilaan, monguhot kabar om monompuan do tulun ngai molohing. Ikiguno kopio id salo mongiruba ontok timpu mangaramai do toun wagu Sina. Sekarang membuat ucapan perayaan-perayaan melalui Facebook, melalui TikTok, ini sangat baik. Dan inilah perkembangan yang perlu kita ikuti sebagai arus perkembangan semasa. Dan ini boleh memudahkan kita berinteraksi berbanding sebelum ini kita dengan kad dihantar, tetapi sekarang melalui WhatsApp pun boleh dan sebagainya. Nampaknya tahun ini lebih meriah lah, sebab tahun yang sebelumnya mungkin ada kekangan dari segi, maksud saya PKP, mungkin tahun ini lebih meriah lah daripada yang sebelumnya. Persiapan semua sudah ready, untuk ahli keluarga semua sudah ready, sebab seperti tahun lalu mungkin kurang lah, tidak seperti tahun ini. Tahun ini lebih meriah lah sebab kita boleh bebas bergerak ke mana sini sana lah. Saya harap sambutan tahun ini memang meriah dan saya harap tahun ini bisnes lagi bagus. Terutamanya tadi ada YB datang sini kasih limau dan ampau, biarpun dia bukan bangsa Cina, tapi dia sambut sama-sama lah sama rakyat Cina. Noboros disio ilo ontok rubawo id kakadayan Membakut. Lobi 303 angpau om tinoung pinotikid kumaa dit mamaramit. Nakaampai nogi nokorikot it momuruan do koiyonon id watas dit komoyon. Jabatan Imigresen Malaysia, JIM, Sabah pinoponon do ababayan kopondolihan ginako mondikot sompogunan aiso kasagaan pati siri koduo montok kategori uyungon maya do rahat montok toun baino kapaampai do 107 tulun Indonesia di konihab. Babayan kopondolihan di komoyon pinapanau maya Depo Imigresen Tawau om Depo Imigresen Sandakan. Id suang iso kopoilaan kapahabaran minoboros i potunud JIM Sabah Datuk Siti Saleha Habib Yusuf, kopondolihan dilo kapaampai do 96 poginakom id kokusayan om 11 koonduan miampai do umur i pilatan 14 gisom 63 toun. Toinsanan dit ginakom pinaatod maya do pasakayan rahat om iyolo nopo nga mogigion Indonesia mantad Depot Imigresen Tawau om Depot Imigresen Sandakan. Pati ngawi di tinahan id Depot Imigresen dilo nakaampai id mogisusuai kasalaan id saribad Akta Imigresen 1959, 1963 om Koaturan Ngawi Imigresen 1963. Datuk Siti Saleha nopo nga pinoposorou nogi do toinsanan modidikot sompogunan do mesti kiharo surat katalangan pamanahan dit otopot om permit karaja dit pasagaon pogulu sumuang om kumaraja id pogun diti. Ababayan kopondolihan tulun mogigion Indonesia maya do dodokiton Tawau kumaa dodokiton Nunukan, Indonesia diti nakaanu nogi do sokodung karaja dot Perintah Pogun Sabah, Konsulat Jeneral Republik Indonesia, polis, Esscom om kotinanan dodokiton om dermaga, Koopisan Rahat Malaysia, APMM, Angkatan Tugas Bersama 2 om Kastam Diraja Malaysia. Kasai do perintah posudo mogisai ponguhupan kumaa tulun ginumuan dit orohian sumiliu mongindapu agro om papaburu pongindapuan mimpou pomutanaman om pomurunan taakanon. Laang dilo wokon inggisaman do Kementerian Pomutanaman om Kejaminan Taakanon do popoingkas rontob balanja masi mamajamin kogiroton ponikidan taakanon. Minoboros it kumoduo menteri dilo Chan Foong Hin dot kementerian nga mamasa nogi momonsoi do palan koburuon tosonong montok monginsonong karaja popoingkas panawangan taakanon pogun it insan-insan mangalai do aantakan kobolingkangan o kurian taakanon. Kementerian kita amat pentingkan bekalan. We need to ensure that there is enough supply at the market lah. And of course, when the supply is enough, the price will reach at the equilibrium when you meet the demand lah. But untuk sebarang kawalan harga sepatutnya terletak di bawah ini KPDN lah. Dan untuk pihak kami, kita lebih kepada memastikan yang supply atau bekalan yang mencukupi lah. Iyau it ponogipuru Parlimen Kota Kinabalu minoboros dilo ontok rubawo do kapahabaran, soira nopo nga pinopohimagon kaantakan kopotimpuunan kempen kolumaagan toun wagu Sina id Kota Kinabalu. Id suang kaantakan dilo, 40 susumikul B40 om 15 tulun nolohing nakaramit angpau mantad Agrobank. Paki taakanon tosikap ko mogigion nokohombit kaantakan kadat id pinoiyon id longkod kopondolihan damot PBS nosiliu wokon karalan koopisan Surupu Karaja Kotundunan Sabah montok poingkas koposodiaan monoguang kaantakan kadat. Pinointalang dit Menteri Koburuon Tinimungan Tulun om Kososogiton Rakyat, Datuk James Ratib, taakanon tosikap miampai teknologi ritot diti maan patahako kumaa mogigion id PPS Daamot magandad korikatan ponikidan taakanon dit naansak. Tumanud dau, tikid-tikid PPS maan onuai dot 200 peket montok kogunoon id saalom insan timpu. Ilo nopo nga noboros dau kumaa dot kapahabaran id suang abaabayan tadau paganakan Kementerian Koburuon Tinimungan Mogigion om Kososogiton Rakyat kopihondot do toun wagu sina id Wisma Wanita Kota Kinabalu. Hasil pinolabus nokoinon dilo momoguno dot mogisusuai menu bagal dot manuk om daging, kaampai no takano id suang iso peket miampai'd aiso pangawit om pangawatik. Karalanon poposodia nopo nga asanang, singgaan nod monuang dot waig om andadon kilinaid 12 gisom 15 minit pogulu'd milo'd akanon. Produk dan jenama anda kurang dikenali? Mahu tingkatkan lagi hasil jualan? Terokai peluang pakej pengiklanan produk dan perkhidmatan anda di Radio RTM Sabah dengan kadar harga iklan serendah 60 ringgit. Anda boleh memilih Sabah FM, Sabah BFM, Sandakan FM, Tawau FM dan Keningau FM. Untuk keterangan lanjut, hubungi kami di talian atau boleh email kami di dan kunjungi Facebook rasmi kami, RTM Sabah. Perniagaan anda keutamaan kami. Iri no kabar i Dusun mantad Kota Kinabalu sodopon baino kotoloadan. Salam Malaysia Madani mantad doho, Adrian Soidi.